Piano a Margo, piano! Abbraccio a Margo! Cagnolino marrone! Uff! Uff! Margo! Ti immagini Margo, per Maggio divento un cane violento, un bambino e questa serata tra amici finisce il tragedio. Ma non abbraccio più Margotina! Abbraccio a Margo! Peter! Abbraccio a Margo, così, abbraccio a Margo! Piano a Margo, piano! Cara Margo, cara, piano! Piano! E vedi che ti dà i bacetti Margo! Ma guarda te Margo, che cane che sei Margo! Eh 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 eh! E' bella Margo eh! Piano, piano, piano! E' bella!